Bravo oğlum benim. Aferin sana. Bravo. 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 Aferin. Bravo. Bravo. Evet. Güzel bir tavşan. Devam ediyoruz. Haydi. Bate. Bravo oğlum benim. Bate. Haydi. Evet. Tahtalı avında beklediğim yerde
Otururken tavşan altımda yatıyormuş. Kalktı, 3 el attım, vuramadım. Güzel bir anı oldu bizim için. Şimdi kalktığı yere bakacağım. Şu aşağıdan bir yerden kalktı. Ben tepede oturuyordum. Sesi sonradan duydum. Atış yaptım ama olmadı. Yani yaklaşık bir 15-20 dakika oturdum belki burada. Hiç kalkmadı. Sonra kendiliğinden kalktı hayvan. Buralardan bir yerden kalktı ama nerelerden? Evet. Evet, yatağı burada. Ben şurada oturuyordum. Gördüğünüz gibi yatak burada. Daha sıcak. Hayvan buraya yatmış. Buradan fırladı. Aşağıya gitti. 3 el attım karavana. Güzel oldu. Devam ediyoruz.